Alhamdulillah telah dilakar di Gang Ojek Cisempur. Wah, Allah, innalillahi wa inna ilaihi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mobil saya F15. Laka lantas, laka lantas. Hari ini hari Minggu, 24 Mei, 24 April. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.